الحلقات تحفظني. Тахана вай вовшахкхеттарш нисбаьхьа хаза де ду яра. Вай сийлахь волчу вай мехкадас шен Ӏумраца 2500 саг чувоьдуш хӀара Делан хаза хӀусам яийна тахана дӀахӀоттийна. Вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Цуьнан фонд куьйгалхо йолуш волу вай сийлахь йолчу вай мехкананас диъ буьйсанна цхьа а хӀума эшийта доцуш, финансовый, материально мел долуш долу хӀума тхуна виргил тӀеиккхина. ХӀара Делан хаза хӀусам яийна дӀахӀоттийна. Окху тӀаьхьарчу диъ-пхиъ шарчохь ялх маьждиг дина окху Суьртачохь. ГӀуш-Коьрта дегӀа тӀехь йолийна хафиз дукхайоккху школа ю, 100 дешархо охьахаош. Ас кхуьнан мах муха хӀоттабо аьлчи, вай къам декхо къаркина долуш, жасан дуьне мел ду къаркка а дина, цхьа хала мохь ду хьуна те хан еара вайна. Оцу хенахь хьалха а ваьлла, вай Ахьмад-Хьаьжа, цо бина болуш болу балхана пайда бу шуна вай тахана хьаэцаш берг. Суьртачу бахархойн цӀарах, сайн цӀарах, Дела элча реза хийла вай мехкадена, массо а хӀуманна гӀо деш йолчу вай сийлахь мехканана, Дала 100 шарашка оха вайна дукха бахабойла. Эггара хьалха вайна хаа дезаш дерг окху белхан хомбар ду. АлхьамдулиллахӀ, дукха бахар ду. Кханалера де, Илсхан-Юртара Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цунна, иза махках ваьккхина де ду иза. Илсхан-Юртара Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цунна, иза махках волучу хенахь, шен доьзал царна ша вуьтучохь Ӏе ца Ӏаш, цунна царна махках а ваьлла, набахти чохь кхелха а кхелхина, Хьаьжас, Мовсарас шайшина сийлахь долчу куьйгашца лахьти чу дӀа а нисвина, оцу Ильяси тӀаьхьенах волчу Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цунна беркат Дала дӀахӀоттийна окху ДегӀастан чу. Оцу Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан кӀант Рамзан-Хьаьжа, эггара а цунна доккха долуш долу тешалла муьлха ду? Хила ма-веззара оцу шен денан-нанан дика кӀант ма ву иза, къонах саг ма ву иза, окху мехкан дика да ма ву иза. Оцу веза хила волчу Дала диканца бекхам бойла цунна. Массо а меттехь цо беш болу хӀара дика белхаш Дала къобал сагӀа бойла, баьӀнашка хьаладеш маьждигаш ду. Леррина цо ша вай махкахь маьждиг хьашт долу меттиг хьажа-хьажа хьала аьлла, хьаладолийна маьждигаш ду. Цул хьалхе 12 хьадиллира, хӀинца 24 хьадолийна, тӀаккха тӀаьхье хьалхе хьадоьллуш маьждигаш ду, а царех цхьаъ ду хӀара. Дала къобал сагӀа дойла веза хила волчу Дала. Вай паччахь Рамзан-Хьаьжи, вай мехканана Аймани-Хьаьжи, цара мел беш болу дика болх, тӀебогӀуш болу массо а бала а, сингаттам, гӀайгӀа а, лазар, питана буха а тухуш, тӀебеанарг дӀа а Ӏуьйбуш, Дала а вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, вай мехканана Аймани-Хьаьжа, церан доьзалш, цӀийнан охӀла а, вай къам а, вай дерриге а, Украин махкахь къахьегаш болу вай вежарий а, берриге а Дала Ӏалаш беш Дала къобал сагӀа дойла. Тахана вайна, вай мехкан да, Дала Ӏумар яхйойла цуьнан, Дала вай цунна муьтӀахь а дойла, ваьккхинчу тӀе вайна беркате а ваккхийла. Хьан стагана ойла ян, тӀекхуьур доцучу барамехь хӀара декъашца заза даккхийта цо. Дин хӀоттий цо хӀокху чохь. «ومن أراد الله خيرا يشرح صدره للإيمان», боху Дала. Шена дика дар лиъна волчу къонахчун накха табо ша ийман чу дахийта. И ийман цуьнан чӀагӀдалар бахьана долуш, Рамзана хӀара хьалахӀоттийна. Шен дас са ма тийсара. ВаллахӀи, сан беша хӀара дика санна, воккха ма вуй со, мичча меттехь хӀара дуьхьал дӀахӀоттийча, хӀунда аьлча хӀара доккха неӀмат бу. Дала хӀора неӀмат хам бар лойла вай. في محبة خالق الأكوان.